Tyle. Yw Jonah. A dwi yw Ariana. Ar y raglen heddiw. A'i jokes. A newyddion y urdd. Ond cyn hynny, beth am gan? Syniad gwych. Arbennig gan Adwaith. Ariana, wyt ti di mynd i'r Eisteddfod Dia Môr? Do, oedd yn arbennig. Nes ti cystadlu? Do, ar dydd Llun yn gwneud clocsio ac yna ar ddydd Mawrth gyda cor yr ysgol. Arbennig, sut brofiad oedd e? Ar ddydd Llun oedd e'n wych, ond yn anffodus ar ddydd Mawrth roedd e'n bwrw hen ragydd a ffyn. Ond sut oedd bod ar y llwyfan? Roedd y llwyfan yn
enfawr, a roedd fi'n gallu gweld y camrau yn ffilmo. Oeddet ti ar teledu? Roeddwn ni ar clic. Arbennig. Amser nawr am gan arall. Beth am can y côr? Ie, ti bach dwt. Syniad gwych. Ymunwch mewn a mwynhewch.
Mae'n rhaid bod mwy na hwyl paradwys am dy groen. Pan fel difrod ti ar dy draed, pan ddaw dy awr gwell dwylo coch na dwylo gwaed, daw dy eni gwlad fy ngeni. O Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Ti yw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Fy heilwen ti o fy walia. Clyw y dorf yn canu, can o fawl amdana ti. Clyw y credu, oes ystyr dan ysgrifen ar y mur. Wrth i guriad fy nghalon fynd yn hun o fy ngwalia, a lliw y llyniau nôl gytun. Mae'n rhaid rhoi gorau frath i tafod dawen dydd. O Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Ti yw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Fy heilwen ti. Sy'n yn wedyn syllu, as ble mae'r golan dallu. Sy'n yn wedyn syllu, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Ti yw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Fy heilwen wyt ti o Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Ti yw fy mwynfyd o Gymru, o Gymru, rho fi ti fy mywyd o walia, o walia. Fy heilwen ti. Dau gan arbennig. Amser naw am joc. Oes sy'n gyda ti, Jonah? Wrth gwrs. Beth ti'n gael y postman sy'n hoffi peintio? Dydw i ddim yn siŵr. Beth wyt ti'n galw postman sy'n hoffi peintio? Vincent Van Gogh. O, Jonah, well i ni cael can. Falle roi ti'n gywir. Mwynhewch! Fod awyr ar ei dwyll ac yn y wawr. Y wawr, felly dydwch wrthai pam bod bob cam dwi gymryd yn fy ngwthio nôl i lawr. I lawr, ond i dal i drio neud be ma' nhw ddeud tan lawr awr i allu mynd droi yn ôl. A pan ma'r cyfle'n dod i adael, breiddiau esgyn rhwng fy ngwrdd a fy hynny nôl.
wrth agosau, mae'r drws ar gau. Fydd rhaid jyst dal I geisio neud be ma' nhw ddeud tan lawr awr I allu mynd droi yn ôl. A pan mae'r cyfle'n dod I adael bryddian esgyn rhyw fynwd a bydd hynny'n Gisgo nôl. Erbyn golau dinas bell yn dal I adrodd dyddiau gwell. Ma'n yn hynny'n Gisgo nôl. Right Ariana, dro ti am joke. Gadael fi feddwl. Ariana, ni ar y radio, does dim amser I meddwl. Beth wyt ti'n galw beiriad X-Factor sydd ddim yn hoffi swp? Dydw I ddim yn siŵr. Beth wyt ti'n galw X-Factor sydd ddim yn hoffi swp? Simon Cawl. Da iawn wir. Amser eto yn gan. Mwynhewch. Cysgu gyda'r gelyn am yr hwylo, greu'r helynt, gorwedd ar wely celwydd, colli emynedd, gwestraffu amser. Edrych mas am well I ddod, ond am nawr well I ni fyw heb nod. Rhaid fi gofio cyn I fi suddo. Dwi'n ifanc nawr, ond am bahyd ma' 'na bethau dwi'n anghofio tan dwi'n cael fy atgoffa, a dwi'n atgoffa y ferch I gofio bod 'na fwy mas tu hwnt i'r gorwel. And I left when my guilt didn't think I'd go. Sandinista on my stereo. I left when my guilt didn't think I'd go. Cofio daddy yn dechrau gweiddi, crwt bydda'n mab da, tan ddim yn tegan. Ond nes I ffeindio mas tu fas i'r Skinner's arms, bod dad unwaith yn rebel ifanc. Mae 'na bethau dwi'n anghofio tan dwi'n cael fy'n atgoffa, a dwi'n atgoffa y ferch I gofio bod 'na fwy mas tu hwnt i'r gorwel. And I left when my guilt didn't think I'd go. Sandinista on my stereo. I left when my guilt didn't think I'd go. Mae 'na bethau dwi'n anghofio tan dwi'n cael
hwnt i'r gorwedd. And I left where Michael didn't think I'd go. Standing in my stereo. I left where Michael didn't think I'd go. Standing in my stereo. Ma'n hafod i'n glyma a phan ma'r niwl yn cuddio'r wawr a ma' bob beiliad yn teimlo tha awr cydiandyn mewn ffawd rhwng dyfus a bawd. Ma' 'na reswm nes i matach chdi nôl a ma' 'na reswm pam nes i ddim dod ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Nes i matach chdi nôl a ma' 'na reswm pam nes i ddim dod ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Dwi'n sori na nes i'm sylweddoli dy fod i wedi gyrru'r glom a draw i mi ers tro. Dwi'n byw mewn byd breuddwydio o coelio fi pan dwi'n deitha chdi fy mod i'n deud y gwir pan mon i'n hir hebdda chdi. Dos na mi o dwi'm isio dy feddwl di grwydro cos dwi'n gwneud hyn i fy hun bob tro. Dor y gyfla i mi gael y gliro. Ma' 'na reswm nes i matach chdi nôl a ma' 'na reswm pam nes i ddim dod ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Ma' 'na reswm nes i matach chdi nôl a ma' 'na reswm pam nes i ddim dod ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Right te, Jonah. Wyt ti wedi cael amser i meddwl am joc gwe? Dwi'n meddwl bod fi wedi. Right, bant a ti. Pam ydi siopiau penguin mor llawn? Dwi ddim yn siŵr. Pam mae siopiau penguin mor llawn? Oherwydd y fish fillet. Dyna welliant, Jonah. Diolch, beth am hynny? Can arall amdani. Mwynhewch. Cysgu gyda'r gelyn am yr hwylo greu'r helynt gorwedd ar wely celwydd colli emynedd gwestraffu amser. Edrych mas am well i ddwd ond am
left when my girl didn't think I'd go. Sandinista on my stereo. Rydyn ni bron a cyrraedd diwedd y raglen. Ariana, rydyn ni'n bron a chyrraedd diwedd y flwyddyn. Beth? Diwedd y blwyddyn ysgol? Ie, ni bron a symud o flwyddyn 5. Mae blwyddyn hyn wedi hedfan. Ydy wir. Wyt ti'n edrych ymlaen at blwyddyn 5? Rydw i'n edrych ymlaen am goliau haf. 6 wythnos o lonydd. 6 wythnos o lions. A 6 wythnos o siocled. Oes joc i ni orffen y raglen. Oes. Ond ydy e'n joc da. Ydy? Wyt ti'n siŵr? Ydw. O cer amdani te. Beth wyt ti'n galw hoff aelod teulu Penguin? Dydw i ddim yn siŵr. Beth wyt ti'n galw hoff aelod teulu'r Penguin? And Tartig! Chwarae teg joc da i orffen y raglen. Diolch am wrando! Mwynhewch y gan Olaf. Hwyl fawr! Cyfan fyny'n ddarna man. Ma'n hafod i'n glyma, a phan ma'r niwl yn cuddio'r wawr, a ma' bob beiliad yn teimlo dda awr, cydian dyn mewn ffawd rhwng dy fus a bawd. Ma' na reswm nes i matach chdi nôl, a ma' na reswm pam nes i ddim dod, ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod, ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Ma' na reswm nes i matach chdi nôl, a ma' na reswm pam nes i ddim dod, ma' siŵr bod chdi'n meddwl bod rhywbeth yn bod, ond ma'n iawn. Dwi 'di ffeindio'n sbectol. Dwi'n sori, na nes i'm sylweddoli dy fod i